Despues cu ayera a surgi algun discusion cu organisacionnan di Carnaval, awe Minister di Cultura a sinta na mesa pa asina busca un solucion pa e problema. A reuni cu Grupo Musica awe pa asina yega na palabracionnan fiho y evita mas malentendimento den Carnaval 61. Carnaval no por bay sin su discusionnan, pero semper ta bon pa dialoga y purba yega na otro ora tin diferencia di opinion. Awe mainta hiba un reunion cu Grupo Musica pa asina aclaria diferente punto. Nos a reuni basta largo, papia riba hopi punto cu bo sa, ora un organisacion nobo ta cuminsa, bo kier pa sigura e caminda corecto, y mi ta contento cu nos a sinta na mesa awe, despues cu ambos organisacion a bay den seno tambe, un reunion toch relativamente corto, rapido, un entusiasmo grandi, ban pone asina, diferencia cu tin a wordo elimina, y mi ta kere Aruba por djis prepara su mes pa un tremendo temporada di Carnaval, tremendo actividad cu tambe tin cu a wordo discuti awe, ora mi a scucha participacion cu tambe tin pa Calypso y Road March Junior, ora ta papia di un dia extra pa Calypso, Road March di hende grandi, ora ta papiando di un grupo pa Faclub toch, mi ta kere, ta mustra cu entusiasmo ta importante pa e organisacion madre, awe, duidelijk, tur participacion, tur hende, 100% pa tras di organisacion di SMAC, tur e tres grupo cu ta forma SMAC, den caso aki musico, grupo di Carnaval, como tambe ta representa e aspecto economico di pais Aruba, ta mustra di riba un solo liña y mi ta kere tambe ta sumamente positivo e temporada aki y un evaluacion naturalmente na final di aña lo tuma luga. Despues di a dialoga, por bisa cu e reunion ta uno cu a bay den bon ambiente y ta contento cu e resultado. Ayera a papia hopi cos, a trece hopi punto adilanti y awe ta un atmosfera. Ayera a caba, as a matter of fact, e reunion a caba cu e gruponan sinta hunto y a caba por sinti cu tin hopi positivismo, tin hopi smaak pa e temporada di Carnaval aki y awe el a reconfirma y naturalmente cu ora cu tin cosnan chikito na palabra nan lo yega na otro bek, pero cu nos mira un temporada importante, grandi nos dilanti, cortico den tempo, pero grandi den loke ta trata su magnitud, e temporada di Carnaval 61 aki. Finalmente a logra yega na palabracion y acuerdo fiho na bienestar di Carnaval 61. Palabracion cu tin ta cu manera ta ta conoci, SMAC den caso aki ta vergunninghouder, cu naturalmente tambe organisa esaki, nan a palabra un comision cu tambe organisa caminda cu musica lo carga naturalmente, bay asina, e conocimento cu nan tin pa por organisa, dus cu musica lo organisa conhuntamente cu miembro di SMAC tambe, di un comision cu lo existi, e celebracion di loke ta trata Calypso cu Road March y caminda cu e entendimento entre nan ta hopi cla ariba con organisa esaki, con esaki lo mester cana, con bay naturalmente rond esaki af tambe. Y mi ta contento cu el a bay, mi di bisa, relativamente facil despues di comunicacion, conversa cu otro, cu yega na acuerdo aki. Mirando aclaracion haci riba varios punto, ta spera cu cada un di e partnernan aki por mantene nan mes na palabracion pa asina nos por goza di un dushi Carnaval. Nos ta spera cu Carnaval 61 por bay den bon Ai, dia. si, esey ta dis para nan bisa para loose ends cu mester, mas no bisa mal comprendimento, pero no nada mayor y cos cu awor resolvi practicamente caba. Dus, no worry, shonan, y pues ya sabi, fakkel ta viento en popa. Asina mes.